Shemei yao mapu phei, wanghei ngoipu phei, ünyei ne, taiye tüopu hipak ja ne, taitam epe tampu ükhong, Mon Area Students Union lante yonge, mongmei yahnang, minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Sha-a, KSU kaiphong honglak hipak. Moilante, ja me yoi yoi shotjing pu ja me yonglak jingne she nan peangnang. I would like to request each and every one of us to kindly stand on our feet for the KSU anthem. Program me, program copy me, üwangpa page me, yaknong yekao me, KSU Angjong Hymn. In the program copy, in the first page, left hand, there is KSU Angjong Hymn. I give the time to children's choir for the Angjong Hymn. Moilan shotha. Thank you, Children's Choir, for presenting KSU anthem so beautifully. Nyuhei palan ünyu instructor moilan to yonge minyong phanang. Thank you.